bed? Happy birthday mga taba. Asan na ha? Sige na. Play now. Play now. Wait. Oh, wait daw. Wait. Sabay-sabay. Okay, Josh. Sonia. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lolo. Happy birthday to you. Enjoy. Lolo, hold your cake. Hold your cake. Buka na, buka. Cake in your face. 88 tayo. Aabot pa yan 100. Smile, no? Sabi ka ng celebrity ah. Dami pa karachi. Daming camera. Oh. Joshua, ikaw naman. Okay, good. You play. Oh, yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lolo. Happy to you. Marunong pa siya. Galing ka na. Oh, ito si tatay. Birthday niya ngayon. 88 years old na siya. Malapit na ng 1 century. Ito. Nakaisoli kami ngayon. Sa bahay niya, sa Stockton. Oh. Ito. Oh, me. Kayo. Tay. Mag-hi kayo. Ako. Si Mi. Ito. Happy birthday, Tay. Thank you. Oh, yan Ang ganda ng niya, kotse niya, oh. Naka-Corvette. Siya na nakakasakay. Okay, John, mag-hi ka, Ano to movie to How are you? Oh, Michael. Hello. Ay, teka, madilim ka Hello, ayan. happy birthday. Ayan, kikita ha. Ayan. Opa. Opa. Happy birthday, Lo! Oh, kuya. Madilim. birthday, Madilim pala kayo, kaya madilim Ito, talagang madilim kami. Ako, kagano pa si Teka nga. Boy sa tabi Oo ko. nga. Ito ang version ng ayan Ito yung ito si Little Me. Hindi makita, Amy. Si Emmy pa. Sila ako, kuya. Ay, kasi Kuya Boy. Rabay. Ay, naku eh. Soli. Al. Say hi sa camera. Okay. See, I'm a cook. Yeah, so. Happy birthday, hi. Ayan. Happy birthday. Ayan, pansit ha. Yes. Nahuli na nga eh. Merienda na lang. Merienda na. Teka. Mamaya, hanggang bukas pa kami dito Ayos yan. Marami pa yan. Hindi ka lang papatuloy. Hindi na. Kaya nga. Sure? Itong bahay ni Soli. Say happy birthday sa lolo niya. Happy birthday, Lolo. Okay. Si Warwick, si Lani, ito si ang bunso, umiiyak. Ang bunso ni Soli, yan. Si JJ. Say hi, JJ. JJ. Hi. It's Lola's birthday. 88 years old. Okay. Don't cry. Don't cry, baby. Okay.